Aprende inglés con La Bella y la Bestia. Parte 2, narrada una vez en español y una vez en inglés. Learn English with Beauty and the Beast. Part 2. Narrated once in Spanish, and once in English. Había una vez, un comerciante muy rico, que tenía 3 hijos, y 3 hijas. There was once, a very rich merchant, who had 3 sons, and 3 daughters. Las hijas eran muy hermosas, especialmente la menor. The daughters were very beautiful, especially the youngest. Cuando era pequeña, todos la admiraban, y la llamaban, la pequeña bella. When she was little, everybody admired her, and called her, the little beauty. Cuando creció, todos todavía la llamaban, bella. When she grew up, everybody still called her, beauty. Lo que daba mucha envidia a sus hermanas. Which made her sisters very jealous. Mientras las hermanas mayores, pasan sus días yendo a bailes, y fiestas. While the eldest sisters, spend their days going to balls, and parties. Para presumir de su riqueza. To show off their wealth. Bella prefería ayudar a su padre, y, sobre todo, le encantaba leer. Beauty preferred to help her father, and, above all, she loved to read. De pronto, el comerciante perdió toda su fortuna. All at once, the merchant lost his whole fortune. Con excepción de una pequeña casa de campo, a gran distancia de la ciudad. With the exception of a small country house, at a great distance from town. Y explicó a sus hijos, con lágrimas en los ojos. And explained to his children, with tears in his eyes. Que tendrían que mudarse allá, y trabajar, para ganarse la vida. That they would have to move there, and work, for their living. Las 2 mayores replicaron, que no dejarían la ciudad. The 2 eldest answered, that they would not leave the town. Pues, tenían varios enamorados, que, estaban seguras, estarían contentos de tenerlas. For they had several lovers, who, they were sure, would be glad, to have them. Aunque ya no tuvieran fortuna. Though they had no fortune. Pero en ello estaban equivocadas. But in this, they were mistaken. Porque sus enamorados, las desairaron, y abandonaron en su pobreza. Because, their lovers slighted, and forsook them, in their poverty. Cuando llegaron a su casa de campo, el comerciante, y sus 3 hijos, se dedicaron a la agricultura. When they came to their country house, the merchant, and his 3 sons, devoted themselves to agriculture. Bella se levantaba, a las 4 de la mañana. Beauty got up, at 4 in the morning.
y se apuraba para tener limpia la casa, y listo el desayuno, para la familia. And made haste, to have the house clean, and breakfast ready, for the family. En el principio, esto le pareció muy difícil. In the beginning, she found it very difficult. Porque, no estaba acostumbrada a trabajar, como la servidumbre. Because, she had not been used to work, as a servant. Pero en menos de 2 meses, se puso más fuerte, y saludable, que nunca. But in less than 2 months, she grew stronger, and healthier than ever. Por el contrario, sus 2 hermanas no sabían cómo pasar el tiempo. On the contrary, her 2 sisters did not know how to spend their time. Se levantaban a las 10, y se pasaban todo el día holgazaneando. They got up at 10, and spent the whole day loafing around. Lamentando la pérdida de sus finas ropas. Lamenting the loss of their fine clothes. La familia había vivido alrededor de 1 año en la casa de campo. The family had lived about a year in the country house. Cuando el comerciante recibió una carta informándole When the merchant received a letter informing him que el barco con sus mercancías no se había hundido, sino que había llegado. that the ship with his goods had not sunk, but had arrived. La familia se regocijó por el cambio de fortuna. The family rejoiced in the turn of their fortune. Cuando las 2 hijas mayores vieron que su padre se disponía a partir, When the 2 eldest daughters saw their father ready to set out, le rogaron que les comprara vestidos, gorros, sortijas, y toda suerte de bagatelas. they begged of him to buy them gowns, caps, rings, and all manner of trifles. Pero la bella no pidió nada, pues pensó para sí misma. But Beauty asked for nothing, for she thought to herself Que todo el dinero que su padre iba a recibir that all the money her father was going to receive apenas alcanzaría para adquirir todo aquello que sus hermanas querían. would scarce be sufficient to purchase everything her sisters wanted. ¿Qué deseas que te traiga, Bella? Le preguntó su padre. What would you like me to bring you, Beauty? Asked her father. Me bastará una rosa. A rose will be enough for me. El buen hombre emprendió el viaje, pero, cuando llegó a su destino, The good man set off on his journey, but when he came there, lo llevaron ante la justicia, por causa de la mercancía. they brought him to justice, because of the merchandise.
Y luego de numerosas dificultades e inconsistencias. And after numerous difficulties and inconsistencies. Volvió tan pobre como antes. He came back, as poor as before. Estaba a 30 millas de su casa. He was within 30 miles of his house. Pensando en el placer que tendría al ver de nuevo a sus hijos. Thinking on the pleasure he should have in seeing his children again. Cuando, al atravesar un bosque inmenso, se perdió. When going through a large forest, he lost himself. Llovía, y nevaba muchísimo. It rained, and snowed a lot. Y el viento era tan fuerte, que lo tiró 2 veces del caballo. And the wind was so strong, that it threw him twice off his horse. Muy asustado, se acercó a un castillo, que vio a lo lejos. Very frightened, he approached a castle, that he saw in the distance. El comerciante dio gracias a Dios, por tan feliz descubrimiento. The merchant thanked God, for such a happy discovery. Y caminó hacia la casa, donde no vio a nadie. And walked towards the house, where he saw no one. Al entrar en un gran salón, halló una hoguera enorme, y una mesa abundantemente servida. Entering into a large hall, he found a huge bonfire, and a table plentifully set out. Dado que estaba empapado por la lluvia y la nieve. As he was wet quite through with the rain and snow. Primero se acercó a la hoguera, para secarse. First, he drew near the bonfire, to dry himself. Espero que el amo de esta casa, o sus sirvientes, excusen la libertad que me tomo. I hope the master of this house, or his servants, will excuse the liberty I take. Supongo que algunos de ellos no tardarán en aparecer. I suppose it will not be long before some of them appear. Esperó un tiempo considerable, hasta que dieron las 11, pero nadie llegó. He waited a considerable time, till it struck 11, but nobody came. Al final, tenía tanta hambre, que no pudo soportarlo más, tomó un pollo, y se lo comió de 2 bocados. At last, he was so hungry, that he could stand it no longer, took a chicken, and ate it in 2 mouthfuls. Luego, bebió algunas copas de vino, y sintiéndose más valiente. Then, he drank a few glasses of wine, and growing more courageous. Salió del salón, y atravesó varios grandes aposentos, con magníficos muebles. He went out of the hall, and crossed through several grand apartments, with magnificent furniture. Hasta que llegó a una cámara, que tenía una cama excelente. Till he came into a chamber,
which had an excellent bed. Y como estaba muy cansado, y ya pasaba de la medianoche, And as he was very tired, and it was already past midnight, concluyó que sería mejor cerrar la puerta y acostarse. he concluded it was best to shut the door and go to bed. Eran las 10 de la mañana siguiente, cuando el comerciante se despertó. It was 10 the next morning, when the merchant waked. Se sorprendió, al ver su ropa limpia, y cuidadosamente doblada. He was surprised to see his clothes clean and neatly folded. Sin duda, este palacio pertenece a una hada buena, que se ha apiadado de mí. Without a doubt, this palace belongs to a good fairy, who has taken pity on me. Miró por una ventana, pero en vez de nieve, vio los más primorosos árboles. He looked through a window, but instead of snow, saw the most delightful trees. Entretejidos, con las flores más hermosas, que hubiera contemplado jamás. Interwoven, with the most beautiful flowers, that ever were beheld. Regresó entonces, al gran salón, donde había cenado la noche anterior. He then returned to the great hall, where he had dined, the night before. Y encontró un poco de chocolate, preparado sobre una mesita. And found some chocolate, ready-made, on a little table. Gracias, buena señora hada, por ser tan amable, de ofrecerme un desayuno. Thank you, good Madam Fairy, for being so kind, to offer me breakfast. Estoy extremadamente agradecido con usted por todos sus favores. Dijo en voz alta. I am extremely obliged to you for all your favors. Said he aloud. El buen hombre bebió su chocolate, y luego fue a buscar su caballo. The good man drank his chocolate, and then went to look for his horse. Pero al pasar por un rosedal, recordó la petición que Bella le había hecho. But passing through a rose garden, he remembered Beauty's request to him. Hizo alto, para coger la más bella rosa que pudo encontrar. He stopped, to pick the loveliest rose he could find. Al instante, oyó un gran estruendo. Immediately, he heard a great noise. Y vio que hacia él se dirigía una bestia, tan horrorosa, que, por poco se desmaya. And saw such a frightful beast, coming towards him, that he almost fainted. Es usted, un ingrato. Le dijo la bestia con terrible voz. You are ungrateful. Said the beast to him, in a terrible voice. Le salvé la vida, recibiéndolo en mi castillo. I have saved your life, by receiving you, into my castle. Y a cambio,
me roba mis rosas, que aprecio más que nada en el universo. And in return, you steal my roses, which I value beyond anything in the universe. Pero morirá por ello. But you will die for it. Le doy un cuarto de hora para prepararse y decir sus oraciones. I give you a quarter of an hour to prepare yourself and to say your prayers. El comerciante cayó de rodillas y alzó las dos manos. The merchant fell on his knees, and lifted up both his hands. Señor mío, Dijo, le ruego me perdone. My lord, Said he. I beg you, to forgive me. En verdad, no fue mi intención ofenderlo al tomar una rosa para una de mis hijas. Indeed, I had no intention to offend in gathering a rose for one of my daughters. ¿Quién me pidió llevársela? Who desired me to bring her one? Tened piedad de mí. Have mercy on me. mi nombre no es mi señor, replicó el monstruo, sino Bestia. My name is not, my lord, replied the monster. but Beast. No me encantan los cumplidos, pero usted dice que tiene hijas. I don't love compliments, but you say, you have got daughters. Lo perdonaré, a condición de que una de ellas venga por su voluntad y sufra por usted. I will forgive you, on condition that one of them come willingly and suffer for you. Jure que si su hija se niega a morir en su lugar, regresará dentro de 3 meses. Swear that if your daughter refused to die in your stead, you will return within 3 months. El comerciante no tenía ninguna intención de sacrificar a sus hijas al feo monstruo. The merchant had no intention of sacrificing his daughters to the ugly monster. Pero pensó que al obtener este respiro, tendría la satisfacción de verlas una vez más. But he thought, in obtaining this respite, he should have the satisfaction of seeing them once more. Así que prometió que volvería. So he promised that he would return. Entonces, la bestia le dijo que podía marcharse. Then, the beast told him he might set out. Pero, agregó, no partirá con las manos vacías. But Added he, you will not depart empty-handed. Regrese al cuarto, donde durmió, y verá un gran cofre vacío. Return to the room where you slept, and you will see a great empty chest. Llénalo con lo que quiera, y yo lo enviaré a su casa. Fill it with whatever you want, and I will send it to your home.
y al mismo tiempo, la bestia se retiró. And, at the same time, Beast withdrew. Bueno, Se dijo el buen hombre. si debo morir, Well, Said the good man to himself. if I must die, al menos, tendré el consuelo, de dejar algo, a mis pobres hijos. I shall have the comfort, at least, of leaving something to my poor children. Volvió a la recámara, y, hallando, gran cantidad de variadas piezas de oro. He returned to the bedchamber, and finding, a great quantity of various pieces of gold. Llenó el gran cofre, que la bestia había mencionado, lo cerró con llave. He filled the great chest, the beast had mentioned, locked it. Y luego, sacó su caballo del establo. And afterwards, took his horse out of the stable. El caballo, tomó uno de los caminos del bosque. The horse, took one of the roads of the forest. Y en unas horas, el buen hombre estaba en casa. And in a few hours, the good man was at home. Sus hijos lo rodearon, pero en vez de recibir sus abrazos con gusto, His children came around him, but, instead of receiving their embraces, with pleasure. él los miró, y, levantando la rama, que tenía en las manos, echó a llorar. He looked on them, and, holding up the branch he had in his hands, he burst into tears. Bella, Dijo él. toma estas rosas. Beauty, Said he. take these roses. Y luego, relató su fatal aventura. And then, related his fatal adventure. De inmediato, las dos hijas mayores, dijeron, toda clase de malintencionadas palabras a Bella. Immediately, the two eldest daughters, said all manner of malicious words, to Beauty. ¿Quién no lloró en absoluto? Who did not cry at all. Miren el orgullo, esa pequeña desgraciada. Dijeron. Look at the pride of that little wretch. Said they. No pidió ropa fina, como nosotras. She would not ask for fine clothes, as we did. Pero no, claro, la señorita, quería distinguirse. But no, of course, Miss wanted to distinguish herself. Así que ahora, ella será culpable de la muerte, de nuestro pobre padre. So now, she will be guilty, of the death, of our poor father. Y después de todo eso, no derrama una lágrima. And after all that, she doesn't shed a tear. ¿Por qué debería? Preguntó Bella. Why should I? Asked Beauty. Sería totalmente inútil, porque, mi padre no sufrirá.
It would be totally useless, because my father will not suffer. Pues, el monstruo aceptará a una de sus hijas, yo me entregaré a su furia. Since the monster will accept of one of his daughters, I will deliver myself up to his fury. Soy muy feliz al pensar que mi muerte salvará la vida de mi padre. I am very happy in thinking that my death will save my father's life. Y será una prueba de mi tierno amor por él. And be a proof of my tender love for him. No, hermana. Dijeron sus 3 hermanos. Eso no ocurrirá. Iremos a buscar al monstruo. No, sister. Said her 3 brothers. That won't happen. We will go find the monster. Y lo mataremos, o pereceremos, en el intento. And we will kill him, or perish, in the attempt. No imaginen tal cosa, hijos míos. Dijo el comerciante. Do not imagine any such thing, my sons. Said the merchant. El poder de la bestia es tan grande, que no tengo esperanzas de que lo venzan. Beast's power is so great, that I have no hopes of your overcoming him. Me halaga el amable y generoso ofrecimiento de Bella, pero no puedo aceptarlo. I am flattered by Beauty's kind and generous offer, but I cannot accept it. Soy viejo, y no me queda mucho por vivir. I am old, and have not long to live. Así que únicamente, perderé unos años. So I will only lose a few years. Lo cual lamento solo por ustedes, mis queridos hijos. Which, I regret for your sakes alone, my dear children. No, padre. Dijo Bella. No irás al palacio sin mí. No, father. Said Beauty. You will not go to the palace without me. No puedes impedirme que te siga. You cannot hinder me from following you. Todo lo que dijeron fue en vano. La Bella todavía insistía en partir hacia el magnífico palacio. Everything they said was in vain. Beauty still insisted on setting out for the magnificent palace. Al comerciante le afligía tanto la idea de perder a su hija. The merchant was so afflicted at the thoughts of losing his daughter, que había olvidado por entero el cofre lleno de oro. that he had entirely forgotten the chest full of gold. Pero en la noche, cuando se retiró a descansar, no bien había cerrado la puerta de su alcoba. But at night, when he retired to rest, no sooner had he shut his chamber door, cuando, para su gran sorpresa, lo encontró junto a su cama. than, to his great astonishment, he found it by his bedside. Decidió, sin embargo, no decir a sus hijos que ya era rico. He decided
however, not to tell his children that he was grown rich. Porque hubieran querido regresar a la ciudad. Because they would have wanted to return to town. Y él había resuelto no abandonar el campo. And he had resolved not to leave the country. Pero confió el secreto a Bella, quien le informó. But he confided the secret to Beauty, who informed him que dos caballeros habían llegado en su ausencia y cortejado a sus hermanas. that 2 gentlemen had come in his absence, and courted her sisters. Rogó a su padre consentir los matrimonios, además de darles fortuna. She begged her father to consent to their marriages, as well as give them fortunes. Porque ella era tan buena, que las amaba y perdonaba todos sus maltratos. Because she was so good, that she loved them, and forgave them all their ill treatment. Estas malvadas criaturas frotaron sus ojos con una cebolla. These wicked creatures rubbed their eyes with an onion, para forzar algunas lágrimas, cuando se separaron de su hermana. to force some tears when they parted with their sister. El caballo tomó el camino directo al palacio. The horse took the direct road to the palace. Y hacia la noche, lo percibieron iluminado, como al principio. And towards night, they perceived it illuminated, as at first. El caballo entró por sí solo, al establo. The horse went of himself, into the stable. Y el buen hombre, y su hija, llegaron al gran salón. And, the good man, and his daughter, came into the great hall. Donde hallaron, una mesa espléndidamente servida y 2 cubiertos. Where they found, a table splendidly served up, and 2 covers. El comerciante no tenía ánimos para comer. The merchant had no heart to eat. Pero Bella se esforzó, por parecer alegre, se sentó a la mesa, y le sirvió. But Beauty endeavored to appear cheerful, sat down to table, and served him. Luego, pensó para sí misma. Then she thought to herself, Seguramente la bestia quiere que engorde antes de comerme. Beast surely wants me to gain weight before he eats me. Cuando terminaron de cenar, oyeron un gran estruendo. When they finished dinner, they heard a great noise. Y el comerciante, anegado en llanto, se despidió de su pobre hija. And the merchant, all in tears, bid farewell to his poor daughter. Porque supo que la bestia se aproximaba. Because he knew that the beast was approaching. A Bella le aterró su horrida forma, pero mostró tanto valor como pudo.
Beauty was terrified at his horrid form, but she showed as much courage as she could. Cuando el monstruo le preguntó si estaba ahí por su voluntad, ella respondió, temblando. Sí. When the monster asked her if she was there of her own free will, she replied, trembling, yes. Es usted un hombre de palabra, y le estoy muy agradecido. You are a man of your word, and I'm very grateful to you. Hombre honesto, parta mañana en la mañana, mas nunca piense en volver aquí. Honest man, leave tomorrow morning, but never think of returning here again. Hasta mañana, bella, Hasta mañana, bestia. respondió ella. See you tomorrow, beauty. See you tomorrow, beast. Answered she. E inmediatamente, el monstruo se retiró. And immediately, the monster withdrew. Ay, hija. Dijo el comerciante, abrazando a Bella. Oh, daughter. Said the merchant, embracing Beauty. Casi me muero de miedo. I am almost dying of fright. Créeme, sería mejor que regresaras y me dejaras aquí. Believe me, you had better go back and leave me here. No, padre. Dijo Bella, con tono resuelto. No, father. Said Beauty, in a resolute tone. Te irás mañana en la mañana, y déjame al cuidado y protección de la providencia. You will set out tomorrow morning, and leave me to the care and protection of Providence. Se fueron a la cama, y creyeron que no cerrarían los ojos en toda la noche. They went to bed, and thought they would not close their eyes all night. Pero apenas se acostaron, se durmieron. But scarce they lay down, they fell asleep. Bella soñó que una fina dama llegaba, y le decía. Beauty dreamed, a fine lady came, and said to her. Estoy contenta, bella, con tu buena voluntad. I am content, beauty, with your good will. Esta buena acción tuya, de renunciar a tu vida, para salvarla de tu padre. This good action of yours, in giving up your own life, to save your father's. No quedará, sin recompensa. Will not go unrewarded. Bella despertó, y le contó a su padre su sueño. Beauty waked, and told her father her dream. Pensando que ayudaría a consolarlo un poco. And thought it helped to comfort him a little. Pero él no pudo evitar llorar amargamente al despedirse de su querida hija. But he could not help crying bitterly, when he took leave of his dear daughter. Tan pronto como él se fue, Bella se sentó en el gran salón,
y echó a llorar también. As soon as he was gone, Beauty sat down in the great hall, and fell a-crying likewise. Pero, como era dueña de una gran resolución, se encomendó a Dios. But, as she was mistress of a great deal of resolution, she recommended herself to God. Y resolvió no pasar intranquila el poco tiempo que le quedaba de vida. And resolved not to be uneasy the little time she had to live. Porque ella creía firmemente que la bestia se la comería esa noche. Because she firmly believed, Beast would eat her up that night. Sin embargo, pensó que bien podría pasear hasta entonces, y ver este hermoso castillo. However, she thought, she might as well walk about till then, and view this beautiful castle. Era un lugar precioso y agradable. It was a delightful, pleasant place. Le sorprendió en extremo ver una puerta, sobre la que estaba escrito. She was extremely surprised, at seeing a door, over which was wrote. Apartamento de Bella. Beauty's apartment. La abrió, y quedó deslumbrada, por la magnificencia, que reinaba en todas partes. She opened it, and was dazzled with the magnificence that reigned throughout. Pero lo que más llamó su atención, fue una biblioteca enorme. But, what chiefly took up her attention, was a large library. Tomó un libro, y leyó estas palabras, en letras de oro. She took a book, and read these words, in letters of gold. Bienvenida, Bella, destierra el miedo. Welcome, Beauty, banish fear. Eres reina, y señora aquí. You are queen, and mistress here. Habla tus deseos, habla tu voluntad. Speak your wishes, speak your will. Y será aquí, y ahora. And it will be here, and now. No hay nada que desee tanto como ver a mi pobre padre. There is nothing I desire so much as to see my poor father. Y saber qué está haciendo. And to know what he is doing. No bien había dicho esto, ella se miró en el espejo, y vio su casa. She had no sooner said this, she looked in the mirror, and she saw her home. Donde llegó su padre, con el semblante muy abatido. Where her father arrived, with a very dejected countenance. Sus hermanas, salieron a recibirlo. Her sisters went out, to receive him. Y pese a sus esfuerzos, por parecer afligidas. And notwithstanding their endeavors, to appear sorrowful. La alegría, que sentían, por haberse librado de su hermana, era visible, en todas sus facciones. Their joy,
felt for having got rid of their sister, was visible, in all their features. Un momento después, todo desapareció. A moment after, everything disappeared. Al mediodía, ella encontró la comida lista, y mientras estuvo a la mesa, fue agasajada con un concierto, aunque sin ver a nadie. At noon, she found dinner ready, and while at table, was entertained with a concert, though without seeing anybody. Pero en la noche, cuando iba a sentarse a cenar, oyó el estruendo que hacía la bestia. But at night, as she was going to sit down to supper, she heard the noise Beast made. Bella, dijo el monstruo, ¿me darás permiso para verte cenar? Beauty, Said the monster. will you give me permission to see you have dinner? Si así lo deseas. Respondió Bella, temblando. If you so wish. Answered Beauty, trembling. No. Repuso la bestia. Tú eres la única ama aquí. No, Replied the beast. you alone are mistress here. Basta que me pidas que me vaya, si mi presencia te es molesta. It's enough that you ask me to leave, if my presence is troublesome. Y me retiraré de inmediato. And I will immediately withdraw. Pero dime, ¿no te parezco muy feo? But tell me, don't you think me very ugly? Eso es verdad. Dijo Bella. No puedo decir una mentira. That is true. Said Beauty. I cannot tell a lie. Pero creo que eres muy bueno. But I believe you are very good-natured. Lo soy, pero además de feo, no tengo juicio. So I am, but then, besides my ugliness, I have no sense. Sé muy bien que soy una criatura pobre, tonta y estúpida. I know very well that I am a poor, silly, stupid creature. No hay señal de locura para pensar eso. Replicó Bella. No sign of folly, to think so. Replied Beauty. Así que no te engañes creyéndolo. So don't fool yourself into believing it. Come entonces, Bella, y esfuérzate por divertirte en tu palacio. Eat then, Beauty, and endeavor to amuse yourself, in your palace. Porque todo aquí es tuyo, y yo me sentiría muy a disgusto, si no fueras feliz. For everything here is yours, and I should be very uneasy, if you were not happy. Eres muy atento. Bella respondió. You are very obliging. Answered Beauty. Reconozco que me agrada tu bondad. I own, I am pleased with your kindness. Cuando considero eso, tu deformidad casi desaparece.
When I consider that, your deformity almost disappears. Sí, sí, dijo la bestia. Mi corazón es bueno, pero de todos modos, soy un monstruo. Yes, yes. Said the beast. My heart is good, but still, I am a monster. Entre los seres humanos, hay muchos, que merecen ese nombre más que tú. Among human beings, there are many, that deserve that name more, than you. Y te prefiero, tal como eres. And I prefer you, just as you are. A aquellos que, bajo una forma humana, esconden un corazón traicionero, corrompido, e ingrato. To those, who, under a human form, hide a treacherous, corrupt, and ungrateful heart. Si yo tuviera suficiente juicio, respondió la bestia, haría un buen cumplido, para agradecerte. If I had sense enough, Replied the beast. I would make a fine compliment, to thank you. Pero soy tan torpe, que solo puedo decir, que estoy muy agradecido contigo. But I am so dull, that I can only say, I am greatly obliged to you. Bella casi había vencido, su horror al monstruo. Beauty had almost conquered, her dread of the monster. Pero ella estuvo a punto de desmayarse, cuando él le preguntó. But she was about to faint, when he asked her. Bella, ¿serás mi esposa? Beauty, will you be my wife? Pasó algo de tiempo, antes de que ella se atreviera a responder. Some time passed, before she dared to respond. Porque temía hacerlo enojar, si se negaba. For she was afraid, of making him angry, if she refused. Por fin, sin embargo, contestó temblando. No, bestia. At last, however, she answered, trembling. No, beast. De inmediato, el pobre monstruo empezó a suspirar. Immediately, the poor monster began to sigh. Y bufaba tan terriblemente, que todo el palacio retumbó. And hissed so frightfully, that the whole palace echoed. Pero Bella, se recuperó pronto del susto, porque la bestia había dicho, con lastimera voz. But Beauty, soon recovered her fright, for Beast having said, in a mournful voice. Entonces adiós, Bella. Abandonó la sala. Then, farewell, Beauty. Left the room. Y solo se volvió de vez en cuando, para mirarla mientras salía. And only turned back, now and then, to look at her, as he went out. Cuando Bella estuvo sola, sentía mucha compasión, por la pobre bestia. When Beauty was alone, she felt a lot of compassion, for poor Beast. Bella pensó para sí misma.
Beauty thought to herself. Qué lástima, que alguien tan bueno, deba ser tan feo. What a pity, that someone so good-natured, should be so ugly. Bella pasó 3 meses, muy satisfactorios, en el palacio. Beauty spent 3 months, very contentedly, in the palace. Cada noche, la bestia la visitaba, y le hablaba durante la cena. Every night, the beast visited her, and talked to her, during dinner. Y Bella descubría a diario, valiosas habilidades en el monstruo. And Beauty daily discovered, some valuable qualifications, in the monster. Cada noche, la bestia y Bella cenaban juntos. Every night, Beast and Beauty, had dinner together. Y poco a poco, ella se fue acostumbrando a él. And little by little, she grew accustomed to him. Solo había algo, que preocupaba a Bella, y era que cada noche, There was only one thing, that worried Beauty, which was, that every night, antes de irse a dormir, el monstruo siempre le preguntaba, si sería su esposa. before she went to bed, the monster always asked her, if she would be his wife. Un día, ella le dijo, One day, she said to him, Bestia, me inquietas mucho. Beast, you make me very uneasy. Ojalá pudiera aceptar casarme contigo. I wish, I could consent to marry you. Pero soy demasiado sincera, para hacerte creer, que eso sucederá alguna vez. But I am too sincere, to make you believe, that will ever happen. Siempre te estimaré, como amigo. I shall always esteem you, as a friend. ay, conozco, demasiado bien mi desgracia. Oh. I know too well, my own misfortune. Pero te amo, con el más tierno afecto. But I love you, with the tenderest affection. Prométeme, que nunca me dejarás. Promise me, never to leave me. Bella se sonrojó, ante estas palabras. Beauty blushed, at these words. Había visto en su espejo, que su padre sufría, por su pérdida de ella. She had seen in her mirror, that her father was suffering, from the loss of her. Y anhelaba, volver a verlo. And she longed, to see him again. Podría prometer, no dejarte nunca. I could promise, never to leave you. Pero tengo tan gran deseo, de ver a mi padre. But I have such a great desire, to see my father. Que me moriré de pena, si me niegas esa satisfacción. That I'll fret to death, if you refuse me, that satisfaction.
te enviaré a tu padre, permanecerás con él, y la pobre bestia morirá de dolor. I will send you to your father, you will remain with him, and poor beast will die with grief. No. Dijo Bella, llorando. Te quiero demasiado, para ser la causa de tu muerte. No, said Beauty, weeping. I love you too much, to be the cause of your death. Te prometo regresar, en una semana. I promise, to return, in a week. Me has mostrado, que mis hermanas están casadas. You have shown me, that my sisters are married. Y mis hermanos, fueron al ejército. And my brothers, gone to the army. Únicamente déjame quedarme, una semana con mi padre, pues está solo. Only let me stay a week with my father, as he is alone. Estarás allá, mañana en la mañana. Dijo la bestia. You will be there, tomorrow morning. Said the beast. Pero recuerda tu promesa. But remember your promise. Basta que dejes tu sortija, sobre la mesa, antes de acostarte, cuando tengas intención de volver. You need only lay your ring, on the table, before you go to bed, when you have a mind, to come back. Adiós, Bella. La bestia suspiró, como siempre, deseándole buenas noches. Farewell, Beauty. Beast sighed as usual, bidding her good night. Y Bella se fue a acostar muy triste, de verlo tan afligido. And Beauty went to bed, very sad, at seeing him so afflicted. Cuando despertó a la mañana siguiente, se hallaba en casa de su padre. When she waked the next morning, she found herself, at her father's. Después de haber tocado una campanita, que estaba junto a su cama. After having rang a little bell, that was by her bedside. Llegó una doncella, que pegó un fuerte grito, en cuanto la vio. A maid arrived, who gave a loud shriek, as soon as she saw her. Por lo que, el buen hombre, subió corriendo las escaleras, y creyó morir de alegría, al ver otra vez, a su querida hija. At which the good man, ran upstairs, and thought, he should have died with joy, to see his dear daughter again. La tuvo apretada, entre sus brazos, más de un cuarto de hora. He held her fast locked, in his arms, above a quarter of an hour. Tan pronto como pasó el primer arrobamiento, Bella empezó a pensar en levantarse. As soon as the first transports were over, Beauty began to think about rising. Y temió no tener ropa, que ponerse. And was afraid, she had no clothes, to put on. Pero la doncella le dijo, que acababa de encontrar un gran baúl, repleto de vestidos cubiertos de oro, y diamantes. But the maid told her, that she had just found,
a large trunk, full of gowns, covered with gold and diamonds. Bella agradeció a la buena bestia su amable atención, y, mientras, tomaba uno de los más sencillos. Beauty thanked good Beast for his kind care, and taking one of the plainest of them. Pensó en regalar los demás a sus hermanas. She intended to make a present of the others to her sisters. Apenas hubo dicho esto, cuando el baúl desapareció. She scarce had said so, when the trunk disappeared. Su padre le dijo que la bestia había insistido en que los conservara. Her father told her that Beast insisted on her keeping them herself. Y de inmediato, los vestidos y el baúl regresaron. And immediately, both gowns and trunk came back again. La bella se vistió. Beauty dressed herself. Entretanto, enviaron por sus hermanas, que se abalanzaron allá, con sus esposos. Meanwhile, they sent to her sisters, who hasted thither, with their husbands. Ambas eran muy infelices. They were both of them very unhappy. Las hermanas de la bella, rabiaron de envidia, cuando la vieron vestida, como una princesa, y más hermosa, que nunca. Beauty's sisters sickened with envy, when they saw her dressed like a princess, and more beautiful than ever. Ellas bajaron al jardín, para desahogarse en llanto, y se dijeron una a la otra. They went down, into the garden, to vent it in tears, and said one to the other. ¿En qué es esta pequeña criatura mejor que nosotras? In what is this little creature better than us? Hermana, Dijo la mayor. se me acaba de ocurrir algo. Sister, Said the eldest. something just occurred to me. Intentemos entretenerla más de una semana. Let us endeavor to detain her above a week. Así tal vez, el ridículo monstruo se enfurecerá tanto con ella, por incumplir su palabra. Perhaps, the silly monster will be so enraged at her for breaking her word Que la devorará. that he will devour her. Muy bien, hermana. Respondió la otra. Very good, sister. Answered the other. Tratémosla entonces, con toda la bondad posible. Let us then treat her with all the kindness possible. Después de tomar esta resolución, subieron. After they had taken this resolution, they went up. Y se portaron tan afectuosamente con su hermana, que la pobre bella lloraba de alegría. And behaved so affectionately to their sister, that poor Beauty wept for joy. Cuando la semana llegó a su fin, lloraron, y se jalaron los cabellos.
When the week was expired, they cried, and tore their hair. Parecían tan tristes, de separarse de ella, que Bella prometió quedarse, una semana más. They seemed so sorry to part with her, that Beauty promised to stay, a week longer. Pero la Bella, no podía dejar de pensar, en la Bestia. But Beauty, couldn't stop thinking about the Beast. A quien amaba sinceramente, y en verdad, anhelaba ver otra vez. Whom she sincerely loved, and really longed to see again. La 10ª noche que pasó en casa de su padre, soñó, que estaba en el jardín del palacio. The 10th night she spent at her father's, she dreamed, she was in the palace garden. En un rincón del jardín, la Bestia se retorcía de dolor. In a corner of the garden, Beast was wriggling in pain. Cuando ella le preguntaba, ¿qué le ocurría?, la Bestia le contestaba, con voz débil. When she asked him, what was wrong, the Beast answered in a feeble voice. Me estoy muriendo de pena, porque te has olvidado de mí. I am dying of a broken heart, because you have forgotten me. Bella se despertó, y echó a llorar. Bella woke up, and started crying. ¿No soy muy mala? Se preguntó. ¿Al actuar tan cruelmente con Bestia? Am not I very wicked? She asked herself. To act so unkindly to Beast? Es amable, y bueno, y eso es suficiente. He is kind, and good, and that is sufficient. ¿Por qué me negué a casarme con él? Why did I refuse to marry him? Bella, habiendo dicho esto, se levantó, puso su sortija en la mesa, y se volvió a acostar. Beauty, having said this, rose, put her ring on the table, and then lay down again. Cuando despertó a la mañana siguiente, le encantó hallarse, en el palacio de la Bestia. When she waked the next morning, she was overjoyed, to find herself in the Beast's palace. Se puso, uno de sus más lujosos trajes, para complacerlo. She put on, one of her richest suits, to please him. Y esperó la noche, con suma impaciencia. And waited for evening, with the utmost impatience. Por fin, llegó la deseada hora, el reloj dio las 9, pero la Bestia no apareció. At last, the wished-for hour came, the clock struck 9, yet no Beast appeared. Bella temió entonces, que ella hubiera sido, la causa de su muerte. Beauty then feared, she had been the cause, of his death. Corrió llorando, y retorciéndose las manos, por todo el palacio. She ran crying, and wringing her hands, all about the palace. Tras haberlo buscado en todas partes, recordó su sueño. After having sought for him everywhere, she recollected her dream.
y corrió al canal del jardín, donde soñó que lo había visto. And ran to the canal in the garden, where she dreamed she saw him. Ahí encontró a la pobre bestia, sin sentido, y, como ella imaginaba, muerto. There she found poor Beast, senseless, and, as she imagined, dead. Ella se arrojó sobre él sin temor, y al descubrir que su corazón latía aún, she threw herself upon him, without any dread, and finding his heart beat still, llevó un poco de agua del canal, y se la vertió en la cabeza. she fetched some water from the canal, and poured it on his head. La bestia abrió los ojos, y le dijo: Beast opened his eyes, and said to her, olvidaste tu promesa. You forgot your promise. Y tanto me afligió haberte perdido, que decidí morir de hambre. And I was so afflicted for having lost you, that I resolved to starve myself. Pero, como tengo la dicha de verte una vez más, muero satisfecho. But, since I have the happiness of seeing you once more, I die satisfied. No, querida bestia. Dijo la bella. No debes morir. No, dear Beast, said Beauty. You must not die. Vive, para ser mi esposo, desde este momento, te doy mi mano. Live to be my husband, from this moment, I give you my hand. Y juro ser, solo tuya. And I swear to be only yours. Pensé, que solo sentía amistad por ti, pero el dolor, que ahora siento, me convence. I thought, I only felt friendship for you, but the grief, I now feel convinces me. De que no puedo vivir sin ti. That I cannot live without you. Bella había pronunciado apenas estas palabras. Beauty scarcely had pronounced these words. Cuando vio que el palacio resplandecía, y fuegos de artificio. When she saw the palace sparkle with light, and fireworks. Todo parecía dar noticia de un gran acontecimiento. Everything seemed to give notice of some great event. Ella se volvió a su querida bestia, por quien temblaba de temor. She turned to her dear beast, for whom she trembled with fear. Pero cuán grande fue su sorpresa. But how great was her surprise. La bestia había desaparecido. Beast had disappeared. Y Bella vio a sus pies, uno de los más hermosos príncipes, que ojo alguno haya visto jamás. And Beauty saw, at her feet, one of the loveliest princes, that I ever beheld. ¿Quién le daba las gracias, por haber puesto fin al hechizo? Who returned her thanks, for having put an end, to the charm.
bajo el que había parecido Bestia, durante mucho tiempo. Under which, he had so long resembled a beast. Aunque, este príncipe era digno de toda su atención. Though this prince was worthy of all her attention. Ella no pudo evitar preguntarle, ¿dónde estaba la bestia? She could not forbear asking, where Beast was. ¿Lo ves, a tus pies? Respondió el príncipe. You see him, at your feet. Answered the prince. Una hada malvada me condenó a permanecer bajo esa forma. A wicked fairy had condemned me to remain under that shape. Hasta que una linda doncella acepta casarse conmigo. Till a beautiful virgin should consent to marry me. Tú fuiste la única, en el mundo, suficientemente generosa, para dejarse ganar, por la bondad de mi carácter. You were the only one in the world, generous enough to be won by the goodness of my temper. Y al ofrecerte mi corona, no me libero de la gratitud que te tengo. And in offering you my crown, I can't discharge the obligations I have to you. Bella, gratamente sorprendida, tendió su mano al príncipe, para que se levantara. Beauty, agreeably surprised, gave the prince her hand, to rise. Juntos entraron al castillo. They went together into the castle. Y Bella se regocijó al encontrar, en el gran salón, a su padre, y toda su familia. And Beauty was overjoyed, to find, in the great hall, her father, and his whole family. A quienes, la hermosa dama, que se le había aparecido en sueño, había llevado hasta allí. Whom the beautiful lady, that appeared to her in her dream, had conveyed thither. Bella. Dijo esta señora. Serás una gran reina. Beauty. Said this lady. You are going to be a great queen. Espero, que el trono, no reduzca tu virtud, ni te lleve a olvidarte de ti. I hope, the throne will not lessen your virtue, or make you forget yourself. En cuanto a ustedes, señoras. Dijo el hada, a las dos hermanas de la bella. As to you, ladies. Said the fairy, to Beauty's two sisters. Conozco sus corazones, y toda la malicia, que contienen. I know your hearts, and all the malice, they contain. Conviértanse, en dos estatuas. Become two statues. Pero, bajo esta transformación, aún conserven su razón. But, under this transformation, still retain your reason. Permanezcan, ante la puerta del palacio de su hermana. You'll stand, before your sister's palace gate. Y sea su castigo, contemplar su felicidad.
and be it your punishment, to behold her happiness. No estará en su poder volver a su antiguo estado, hasta que reconozcan sus faltas. It will not be in your power to return to your former state, till you own your faults. De inmediato, el hada dio un golpe con su varita mágica. Immediately, the fairy gave a stroke with her magic wand. Y al instante, todos los que estaban en el salón fueron transportados al palacio del príncipe. And in a moment, all that were in the hall were transported into the prince's palace. Sus súbditos lo recibieron con alegría. His subjects received him with joy. Él se casó con Bella, y vivió con ella muchos años. He married Beauty, and lived with her many years. Y su felicidad, como estaba fundada en la virtud, fue completa. And their happiness, as it was founded on virtue, was complete.